Siapa yang suka banget dengerin suara dengkuran kucing? Rasanya bikin tenang ya. Tapi kalian pernah mikir gak sih kenapa kucing bisa mendengkur? Suara dengkuran kucing atau yang lebih dikenal dengan kata puring terjadi karena getaran pita suara dan ritme otot diafragma. Ternyata kucing mendengkur karena beberapa alasan bro, seperti saat kamu mengelusnya karena dia merasa bahagia, senang, dan nyaman. Bisa juga saat dia sedang menenangkan dirinya sendiri, bahkan bisa juga saat dia sedang lapar. Bisa dibilang suara dengkuran kucing itu bahasa isyarat yang mereka kasih supaya kita bisa mengerti perasaannya. Sekarang coba ambil kucing kamu dan elus kepalanya. Apakah dia mendengkur? Kalau tidak, itu tandanya kucing kamu belum nyaman sama diri kamu.